IFM News. Lokal. Gapu iti gera ang mapaspasamak iti Middle East ket detoy ang imato dagiti presyo ti crudo ken gasolina pakairamanan ti kuryente. Detoy nga adon dagiti naapektaran iti daytoy a gera. Omar Arayen, dagiti motorisista, dagiti tricycle ken jeepney drivers, kunada nga iti kinabayagdan nga agpaspasada ket italaeng manen iti panagrigat da gapu iti daytoy a pasamak. Makurangan dagiti masapula miser na makumula amin kay iti masapula miser basta sumur kada kami sir. EJ pa nagtaltalo niyo sir, gulo ko sir kay makina. One sir. So maapektaran pa yung Wala sir ta isa pangalan iti igatang iti crudo sir kay masapula mi sir. Iti agdama sir mano ti plete. Ti Paway sir ka regular ka 40. Ti estudyante mi sir ti Batak Lawag 25. Imbatad dagiti drivers nga awan ti maarami dandano di kaditi panangkita ti wagas tapno rigasta ket may pamuspusan iti kastoy a krisis. Ay baka awanin sir baka awantot dumkot kada kami sir ngumano ti 9 pesos kada sir ket narigat mo sir kalagot basi mo ti biyahe mi sir. Kasi kung nada sir, aging ganat 9 pesos ti possibility na ingat one ti anak. Kasi lord nung sir, ano plano yun? Ituloy yung pelang ti maneho na po Tuloy mi lang ta sir so ti pagsapula mi dadong sir. Bari mga sinapo sir na kuami lang kasi dadya anak ko pa jay jay Dubai. So anda pa yun makain to sir na dadya anak ko jay sir kintay kana ka. Kagidan ti panagato ti crudo ken kastapayan iti lana ket ditoy nga adumet iti maluksaw a member consumer ti Ilocos Norte Electric Cooperative iti daytoy a panagatumot iti presyo ti kuryente. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak IFM.